Mujo ndi isi alma ndi ata yo membu. Ndi isi anjo meta yo membu. Tino ta yimbi. Ndi isi anjo le yo masu mama. Yambo njo le simba mama. Ndia mə fə Paco Nazaire. Ndia minkɔbɔlɔ nsi. Unifié International, ku o nkam Washington, ku o nkam Canada, ku o nkam Guinée Équatoriale. En venant, on annonce déjà sa mission. Moi, Pwa Amerika minkɔg mi pug mi Ngrisi nə Nkwe Ngɔg Nsɛkua. Pwa Fransi minkɔg mi pug mi Fransi mi mbɔlɔ mi nɔgɔ sisi a pug Fransi nə Nkwe Ngɔg Nsɛkua. Pwa China minkɔg mi pug mi gə yɔ nə Nkwe Ngɔg Nsɛkua. Pwa mi mbe nsuq nsuq nkɔ tə nə Nzisi Mbɔlɛngə ghia Chine. Mi mbe nsuq nsuq nkɔ tə nə Nzisi Mbɔlɛngə Ngrisi. Ndɔg mə pɔ pwa fəg fəg, pɔ mintsug nzindɔ nɔgɔ mə pug nɔgɔ sɔg minzisi fəg fəg, pug nɔgɔ mə nkunku ya sia. Nu kɔbɔ mə həm-mbɔgɔ, kɔbɔ mə nga zəg, pɔ pug sɔgɔ mə ngə ghə sɔgɔ, pɔ pug mvi mə ngə ghə mvi, pɔ pug ngɔb mə ngə ghə ngɔb. Ya mə ndɔg si mə pug mbɔ bə si mə ngə ghə, pug mbɔ bə si mə ngə ghə mbele fəg, mə pɔ ngɔb ya pɔ mvi sia yɔ. Fɛlɛ, pə tsɔn tsɛ nə ndyɔ, nkɔg si nu nə. Tə mvɔg mfa mfa, pə yu nzia fə pə zimə, tsɔg mbe wa mə nzie ntɔb, ntɔg ye. Nə bə mbɔ a nzele mə. Ze Siembə, Nzingu, Liɛnze, Ntsɔ, Sembə, Məməmbə, nə Məwunze, Mbɔgɔngofa, nə Nguunze, Ntsɔg Pwe, Mu nə Ntsɔg Vu. Mbə liɛn te, mbə liɛn zi, ntɔbla, a pug Ntsɔg fə ngə. Pug Ntsɔg fə ngə fə, mbə lɔg mə tɔg su tɔg nu, mə pɔ mə nyɔ si pa ya ndɔ nyɔ tɔg su tɔg nu. Mə mə ngə tə mə nə bə pɛlɛ. Pə ngə siɛlɛ menda, mba nju nke yɛ. Ze Siembə liɛn te ntɔbla Fɔnti, mbə liɛn te Ku, mbə liɛn te Nkambu, mbə liɛn te, mbə liɛn zi, pɛlɛ sia mbə liɛn zi, a fə nzi a mə nkwe. Mba yimbə, a liɛn te a fa, mbi tuma, yɔ pia pə zimə, Nzingu, mbə mə liɛn te fa. Fɛlɛ, kwe pu wa pu si nə kwe tsɔg kwe wa, wo mbula fɛlɛ, pu ndu, ŋwɛ yɔ, zu ndɛn sɔg nte, ki wo ndɛn mə ngɔm ndzo ndɛn sɔg lɔ a lɛn sɔg mfet, tə nə ndzo ngɔm bu nga yɛ ndɛn na wuze, nə kwe ngɔm nzele. Ndɛn fu, fɛlɛ, pɔ mə sɛl lob su tsɔg Simbi Nkwe a mfə zɔ, bɔ nə pɛ mbie na bə mbi tuma, pɔ mbə, mə zɔ, pɔ bə sa zɔ. Tio nkala Ze Siembə, we mə ndzɔ mɔ fələ, a yɔ pɛ su. Pɔ mbɛ zɔ la, le mə we mə ndzɔ mɔ fələ, a yɔ pɛ su. Pɔ manga nzu, we si, a nə kole la, yi ngu sɛlɛ menda, ha yɔ, ya zinu, yi pɔ ngu nə, bɛ tio nkala la. Ze Siembə, su tɔg Liɛnze, su tɔg Liɛnze mbi tuma, yɔ pia pə fʋga, tɔg nu, mɛ za tə ke mbə nə ntsɔ ngɔ yɔ. Ya Siembə nu a fə. Yɔ pia pə ntɔg nkwe pug zo nta fələ, nsog ndele mə, nsog mbə pə bə nele, nsog nu ke, yi mɔ pug mə ndɛ tə ya nkə mə ndzɔblə. Pɔ ntɔg nkwe ya wa, ndele mə, nsog ye. Ngɔ kwa mə lɛ ndi lɛ pug zo nto, ngɔ ndzag ghə mbi BM. Mɛ ya nɔŋ ntsɛ tɔg mə pi ndzag nsi. Ndɛ ndze tə mba ndzɔm tsɛ, hə ghə mbi, pug mɛ zɔ, yi yɔ pia pɔ ndɔ, nə ghɔ nu le zɛ mbi tuma, pə zimə, wo la wo nə ghɔ nu ndugi. Fɛlɛ BM, wo ntsɛ tɔg ntsumbi ndzag nsi, yɔ pia pə, ya lɛ ntɔg ntɔg, tə ndɛ ka mfɔle nə ngələ mbi. Ngə mə mbu a mbu. Pwa mfondjə. Siba mə ntsindi bi pe kaŋ ndianda pə ekɔ. A pisɔm gwa si pisɔm. Fa tə sam nɔmbɔ. Yege bisa. Oh, Petit Pop Music, la nouvelle génération. Tout le monde debout, debout, debout. Ça, c'est Jorginho du Oncam. Précisément à Fondjomakote. Eba. Pichon, pichon, ala wɛ. Pape Luc Oumé yɔ wɛ, na Chutro ka yɔ wɛ, ya yɔ le, nda nda si puma, mbɔ wɔ lɛ fe fe. Nda ngumbo kele tɛ tele, si mbɔ punde pomo ge na ngula. Nga fun sɔgɔ yem sɛlɛ menda ma, pu mɛ za ya ta ndele. Tɛ mɔ polo, nga ha ge mi pombo le le ha yi ya shu. Nda sɔgɔ yi tɔ mbe, yi tɔ nganze, mba nda ha yi jinu na kwa si panja ne nkole. Nga nsane, ndi ha pu ge mbi wɛ pɛ, nze mɔ po kablo nde mbi ma, nze mɔ sa mbo pɛ yi tɔ nganze mɔ ka wu. Nga ha mwe mwe nku ni, mwe mwe ngamsi, mba mbeno, Mbe nkwe pe mbɛ za, pe nshwembi za, pe ya me yɔ pia, pe ya me njele. Pe papa Raphaël, kɔ mwe ku nyimbi mbi tuma. A nga sini ndo te nti sese, te nsase. Mbe papa Micho ti mbe mba Nsiani. Kɔ fe mba Kemani. Kemani. La te mende ma ne ya tɔ Nganze, be Nganze le yen a haba ye nda ma. Ndi Messi, pa la anu pa le pembe la le. Nshima ya le ne sonde ya ke tole pa ba pa le sien jole me yo pia pe tia le Loveline. I po ke li na nga me sa ke pe nga ngwani. Ne pe pe ne ya bendele. Po ke gen tue ya ke, nji ke pe nsa, nde laga ya po, yi po me nsa le, nje ke pe ne Acacia se sonde. Pu no le sa, ne mbua pa le sien ke ne le, ya pe yo. Tune ya ba yi nde pu no kwa mbe pe. Te mende me, ya ntsɔ me mbe pu, po me nju le me po nti sese le. Mi tsu me mo we fu mbe me nju nke bele, nsien bi mo me ma. O wo mbe me ngɔ pe ndɔ mbe me ne ya zu ntap Cameroun le. O ge mbi me no ma, a me si ya mende, a me nge yi njo ke pe ga ngɔ anyi. Fe le nji me mu te, ya me ne ba zu le te po me nji si pe ntshongo. Na nto mbe na nde li, pa li zo mbe njo me pa ya me nge njo ke pe ga ngɔ anyi Douala. Te nto na njo pe nshi, nto na nge pe siesi pa mbe nde bia, nde me nge mbi le, te mende me. Pe tia pu nke mu, mo pu nke po be ne we ke ndo sia tsɔ le me po ge mu, ngu pe mo nsemba, ji nu suku ma tsu po, ye po ze pi ne nu suku. Ji nu na siesi, na njo pe nshi ba tsu zi mo, po ze pi nji si. Te mende me, mbo wala ndo sia tsɔ, a tia yi ga ngɔ anyi, ne njo ke pe ne ye mbe ne kwe ngɔ se ko le wala. Te me se mba ji pa le ge ne mbu nke Oxygène FM 101.5. Ba yi nsien ke kwa mbe pe ne nu ge la yo pia pe, ne nu nchongo yo pia pe. Pu no le te nche te ke mbe, che ye, te pa, nda nga pu te pa mba nto nda me, ya be ko mbe pu no, te mende me nga pe kwe pu. Mba Jean Robert, mba Georges Ladam, ngu mba Nchongwe Anselme, si le mo mba yo pia pe ale ui, même na mfe si nku kembo mi, ncho yine ge la me pe nto, ye pri, te mende me, si sa ge me yo ba, nge mba ya nde me nze ya ke pe tsunke obili. Me nze pi mende me, ke pe tsunke obili pa nze le, po me nche ya ke yi nsa, pe nsa, ne lɔga ye we sa si de, mbwanze, tune be nde ne mo ngu nze be me ntusi, te na hye si ne ntie, we ya mbi le si mbe tie le Njiamba ntop tie le Bertrand. Ye fe ye mbe obili sele, njap shel obili. Te nto mbwanze ngwa ne nam to, te mbe tie po ze te nzele, te nzele, po nde, pa mbe mu, na nchontu na hop de puzu nge me mbi. Ndo me se, mba me nze kwa ya ke pe ne, Acacia, ne njo ke pu mba pe ne le. Nte nyi me nze yi pu nche me ke pe nsa pu mba le, pu nche ya me comité central bana, yi nge me mbe me nsien ke le, te me nji me nze me njo lali, yi ya ngu pe nde me nsa me njo lali le, te mende me le, e ya zu nge ko nze ke me ne le, te me nda zimbo wala. O sa tu so le, o me nze ke pe la pe, nze ke ze nshi pe la pe, nze ke pe chap ko ye nshi pe nde Onkam le. O mia Onkam be te le, o ke njo ke pe Onkam. Mbe yo lo esen tsoka lo keke, o mo mo nu ga lo le, po tem njap po jima, o si na ndro ba. Bi tsu pa me njo ke Onkam de ma, we ya nshi a me nshwe we le. A jima. Me nga ya che ya zen tang anyi pua o tsunke. Te e nja yo shi ntsa bo ya tsi bo. O bi te nche o anyi, me po si nshwe me nshwe we ba. Mba wala gala inje ke nze me po ka fu siele me a sogo ye a pi bo na le ngala tam jinjin de ke bla. Nda me nga mba pa si mbi bi tuma, mba me pa ji me tue si nchi mbi pa le. Nga nto si me pa mbe zo la mo nchu mbi nde me we me njo mo fe le. A yo me pe shi me po na nde me ka. Poli le ma we me njo mo fe a yo me pe shi mbi tuma mo fe mbe fi. Si mbe wo fe le. Mo fe mbe nti ebe yi mbe wo le po nde nshwie ne mfu nta nta. Mbo yo njo to ngwa no. Mo we sa mba no nde mo fu no se. O mo nde me ke lo ke. Ye we fe le. Mo mbo wo le ntsɔ yi nshwi sa nja no. Fəg Pənkɔm nge nɔgɔlɔ. Pənkɔm bi tə mə nge nɔgɔ fii, ya lɛ bə ntumbi mə nji ya Pəmbɔ. Ya lɛ bə kwe li a lɔgɔ wa la, pom ŋɔg nzɔg nswi tə nɛ nge nɔgɔ. E pom ŋɔg nzɔg nswi nɛ nge nɔgɔ fɛ, mbi tum nzwe fə ntu mə nswi Pənkɔm fə. Tə pom ndi nti a pom lɛ nswi la yi pe ŋɔg nɛ nsɔg lɛ mə ntu lɛ, we pa ndɛ ngu mə yi ma ya mbe lɛ, yi wu ngɔg bə mba. Tə pom lɛ mə, mɔ fə mba mə mɔ ngɔg, mə we ge nɛ zɔg kə kɔbi, mə mbe ya tuli, mə mbe tsi a pom tsi, ma mbe tɛ mɔ lɛ, ntsi a si mə mfa. Tə, ya tə pom bi lɛ lɛ mə, mɔ fə mba fii, we li mə ntsɔ lɛ, a yɔ mə mə pɛ ni si, mə ndi a si. Bi tsu wu ngɔg bə mba, wu ngɔg si mba wu tɔ we nɔgɔ, ndugi bə. E fɛ tə pom bi lɛ mə sienke. Mbi tsu mə Pənkɔm di ge nɔgɔ, e zə lɔgɔ, tə ya fɛ zə lɛ. Pənkɔm si nja ŋɔg nzɔg nswi nɛ nge nɔgɔ bə. Bi tsu mə mɔ kab san, ntsɔg mbe fə pə nɔgɔ. Ŋɔg mə ma tsua nswi tə nɛ nsɔg. Mɔ we li lɛ yi tɔ nzɔg yɛ nɛ nsɔg, a bə mɛ yɔ mə tsua yɛ, fə tɔ nɛ mə nkui tə nswi mɔ pə. Fɛ tə mə nde mə, yɛ lɛ bə nə ki, pom nde ndɔ tɔ nzɔg nswi, mbe mɔ gə we nɔgɔ tə nje ndɔ tɔ nzɔg nswi tə tɔ nkɔb lɛ mə nge nɔgɔ. Yɛ pa, nɔgɔ fə tsi tsi a zi mɔ. Fɛ lɛ, a we pə lɛ, nɛ yoge, we pə lɛ, mbə lɛ ntie mɔ yu ngə lɛ nɔgɔ, njɔ mə pe mə nzə lɔgɔ lɛ, we pə mbə lɛ mɔ yɛ njɔ mbe lɛ, ndɛ ngu yɛ yi pom njɔ nɔgɔ mə pom mə nzə lɔgɔ lɛ. Ngə ndi sanɛ hə gə mbi mɔ mbe yɔ, a sie, a mfɔ mə nɛ mɔ mbu nke, pom ntie mə MB1. Ya si mɔ si tɔgɔ mbu nke, yu ntɔgɔ, wa mbɔ tsi sɔ ya mɔ nde la sie mbə Papa Raphaël, a mbə mə nɛ wɛ pɛ pɔ, mə nɛ wɛ pɛ nkombi. Fɛ la Papa Raphaël sa mbə pɛ, yo tsɔ nga nzə ke. La bə ntsɔgɔ ne nti mə nkab Levis, asu nu tə mə və mkpa, a yi tə tɛ yɔ na, mə nga kad bə ti bə naŋ na, mi ti dzam ni i sɔn mə na, a lod va, bi mə kɔ na, ma mə jɔŋ mor awu, a ti lig maŋ na, mə bə kə a nda wɛ vəb, dzi ti kɔm na, dzi mə kɔm ngə nala, dɔ e ma lɛd mina evəvəb ite, dɔ e ba amu yɛ ti tini kad mina, ma minkus, minkus mi pam, e minkus mi bininga, de mi ngana na a ya mə pol mab ni, na bə dzam na mə nə nkus, de bə ngana kɔm minkus, na bə ti kɔm wɔ ekus, lom ete ese, dɔ ete pia, minkus mi pam, e minkus mi bininga, minkus mi ti mi mɔ na, e mi bə nga ma vəg, e mi bə nga te vəg, asu na, jɔŋ ti li nkus, o gbɛ bɔŋɔ, o gbɛ na bə kɔm wɔ ekus, jɔŋ ti li e mininga, o gbɛ bɔŋɔ, bə gbɛ bə kɔm wɔ lekus, ekus ete dɔ bi ti dien, e ba amu na, e ti kad mina, asu, mam mə te mə sə, de bɔ tar ba ni, bɔ tik mbama, bə nga kɔm abe, de bə nga kɔm məŋ, lom ete ese e pia dɔ, e bəgə amu e ti te ayɔŋ. Mə nga kad mina, e nə va, bi betan a mkpa a va, e kad mina dɔ, e ba bə kad mina a nkwal ngala pis, ba ma mə kad mina a nkwal beti, a mkpa a ma Papa Raphaël. Fɛ lɛ pa Peter, gə zu kə kwe ntɔgɔ, mbu ntɔgɔ. Fɛ lɛ pa ndɛ, puzu lɛ gə lɛ mbi, ngə nsanɛ, ha gə mbi, we pɛ, a fə a pu ntse, a fə ngə. Nga nji. Nga nji. Nda mə, a mə nga nji, nda mə mə na tsu sɔ ya mə nde. Mbɔ pu li na ngə fə a pu ntse, fə ngə. Ngə na nte si ne. A lele ma mə président. Président ba mə nsa kə pu ntse a fə ngam. Si mə nga nji fə bə, o fə bə. O ngə fɛ pə fə te mə mbe, pia pə nga nji mə nde mə mə sɔ lɛ zə ya. Nda bə mbe pə dzɔ, pə nyɔ keke mɔ, pə mbe pə lɛ zə. Fɛ lɛ gə Peter, pa hə mbi nsa te nde pu ntse a fə ngə, nɛ tsab ko ya mə nde, a lɛ hə yi, a tsɔ nga nzə mbi pa fɛ lɛ, a mba nkə mɛ ni sa mə pə. Mbolo, ngə pɛ yi mbe kpe pu ma za kə na tu plateau la. Mə mbe mba sɔ pɔ kam. I tsɔ, pɔ pu ntsɔ ya wunde. Bɔ kə top nɔgɔ a Douala wa, la nyɔ si anu kə mbe la, la nte fə la kam. Bɔ bə ndɔ si nkwe pu ma yɔ. Nkwe pu ma yɔ kə tsu nkwe la, ma pu tsu mbona. Mba wa pu nte mene fə la kam, ala ma sesi. A sesi suku mbanga, sesi suku fa. Tə nda sesi. Tə nga mbe mbe fə. Mene pu nkonto la kabli ewe. Bɔ bə ndɔ si nkwe pu tsu nkwe. Ma pu tsu mbona, nkwe pu la zimba awa la pu tsu mbona. Nsɔ mə na pɔ pu ntse Yaoundé. Bɔ mə ntra yɔ. Bɔ mə ntra yɔ. Bɔ mə nzɔ pi. Mə mbɛ kpe pu ma yɔ. Kə ta tus Yaoundé. Mə pu a tso mbɔ na nyu bala. Pu ka mə mbɔ nkula. Bə lɛ sili nɔŋ dwi henji. Bɔ bə ndɔ si yɔ mə pu sɔ ntye mbɔ na ba bɔ la han wa na ngem bi. Nkwe pu ma yɔ lɔ yi kam tye lɔ. Mba yi kam tye mba bu ze ve nu lɛ. Mba kon tye na lɔ. Bɔ bə ndɔ si yɔ. Mə tsutsɔ. Bu si wɔ yɔ. Bu si a ba bu to, a ba bu se, a ba bu nyɔ nu wa lɔ. Bɔ bə ndɔ si mə ndɛ mə, ko pɔ pun tye Yaoundé. Mə mbi ɔ kwe pun bi wa. Mbɔ bu ten jɛlɛ mə. A mə nyi apo, mə she mbɔ, kɛ mbɔ mbɔ Menka, mbɔ mbɔ wa, mbɔ mbɔ Ntɔnji, mbɔ mbɔ kə pɛ a nɔk bi pɔ pun tye. O sɔ pɛ bu nɔk. Fala, mə ndɛ mbi pɛ mə, njɔ ko Yaoundé. Njɔ ko pɔ pun tye Yaoundé. A mə kpɛ ko, njɔ mbi mbɔ kɛ ma nyi ndɔ, kə si mbi pɛ tye lɛ mə. Tɛ mə ngɛ tye taŋ vulɛ. Bɔ bə ndɔ si, tsutsɔ, pa sɔ, pa bɛ tye mbɔ. O mbɔ Ntɔnji, mbɔ mbɔ Menka, pun tye. O si wɔ nu wɛlɛ. O sɔ ba bɛ tye mbɔ na. Sɔ mə na mbuzu kə mbe la. Pu mə nyɔ si. A la si ngɔn zɔ mə mə sɔ lɛ. Ya mbɔ Sunday, bi pɔ pun tye Yaoundé. A pi wa kə tə tye mbɔ na bu ya nsɔ bu sɔ njɔ kom. Njɔ yɔ, njɔ yɔ te, ngɔ fa ndɛ te lo si bɔ ya. Ko ya mbe, na ntra. Ngɔ na ntɛ na sala. Fɛlɛ, mbɔ ya mia tun kə lɛ si nda anu, a pu pu tye a mfə ngə, pu tye a mfə ngə bə. Mbɔ ya mia tun kə lɛ a təm ndɔ, mə yim mbɔ. Nsa ntye pɔ nɛ nu wɛlɛ mə mbi tuma, nu tɔ fɛ pu tye a mfə ngə mbɔ. Mə ya mə pɛ mə kwe zen kwe a tun kə tə pɔ ŋa a hɔ tye, mə si mə nda anu a ze pu mfə ngə bə. Nda mə yim mbɔ, mə kwe tun kə wɔ mə mə tɔb teli sia. Fɛlɛ mbɛ yɔ, pə njɔlɛ la wɔ ntumbi ndemə, wɛ mə njɔ mɔ fɛlɛ, a yɔ pɛ shi mə pɔ nɛ ndemə kə. Ya tə wu mə bu mə ŋu ma tɔ, ma tɔ ŋu ni. Ji ndemə, ya sɛlɛ mbi pu ma pu yɔ bɔ mə zin tye lɔ. Pu mə ŋu a pə mbu nzula bɔ ntumbi. A mbɔ sɔ pu ka ma ya pɔ a sɛlɛ, mbɔ kwa na mvɔ ya tye lɔ. Bi wɔ njɔ mɔ fɛlɛ. Ndemə na ngə mə yɔ ndɔgɔ. Mə wɔ fə tə sili mbɔ a wɛ lɔ. Mə ta ma ji, mbɔ ma kə ji. Bi sɔ nu fɛlɛ, ya mə kwe pu wa. Ko fɛlɛ a da nu fɛlɛ da ngə nu ndɔgɔ. Wɔ ndɛ kɛ kə pa nu mə zɛ ku. Ya tye mə ha fɛlɛ, wɔ dɔŋ, wɔ njɔ mɔ fɛlɛ. Wɔ si lɛ mə mɛlɛ, mɛlɛ, mə ngə tɔ, wɔ bia mɛlɛ. Mɛlɛ ya nja ndi mə mə. Ya la wɔ ntumbi sɛf. Na mvɔgɔ nga, na ntumbi wɔ mbɔ. A fɛlɛ wɔ si sɛf, ndɛ mə bu ya ko mə shɛlɛ mgba kwɛlɛ na sɔ. Ngɛ, nja ko mə shɛlɛ ntə mfis ba na sɔ. Ya si nja zɛ fa wɔ. Bu lɛ mə bɔ zɛ mə wɔ njɔ mɔ fɛlɛ. O ji la mə njɔ. Donc, o ji, o si bɔ kwa yɔ wu ndɔgɔ. Ndɔ mə yɔ mɔ bɔ quand même. Bi to mə fɛlɛ, a fɛlɛ mə, nkam si kwe nɔgɔ wa. Donc, mə njɔ mɔ fɛlɛ. O yɔ, njɔ mə ji mbɔ. O si yɔ mə ndɛ mə mɔ zɔ wu ndɔgɔ. Mə kwe, a pu fɛlɛ bɔ wu wa. A fɛlɛ kwe, mbɔ Menka mbɔ wɛlɛ, mə fɛlɛ wu. Donc, o njɔ mɔ fɛlɛ. O ji la na njɔ. Bi to ya si mɔ zɔ wu ndɔgɔ. Mə kwe pu wa wu. Fɛlɛ mbɔ pa pelu, pa mba nju mə, mɔ fɛlɛ mə fɛlɛ, mə mɔ ngɔ. Yɛlɛ mbɔ mə, a wɛ ko nɛ nu ngɔ, ndɛ ngə yi ndugi. Wɛ ko nɛ nu ngɔ, nɛ ngə yi ndugi, mə mbɔ yi ndugi, pie nɛ nu yɛ. Ngə nsa nɛ, ba ha wɛ si mbi mə nga nji. A mə nga nji fɛ, a li wɔ nɛ nu pu zu mbe mə tə mbi, mba mə pə, a mbu pə lɔgɔ. A sie mbɔ, a pa miso. Ngə hə mbi nda mə, ngə mə njo sɔgɔ mə mə nda. Yɔ pia pe ntye mɔ o ka yɔ zi sɛlɛ mə. Ntye o nju, nte zi nu wa nɛ lɔ. Fɛlɛ a pa miso, sa mbə pə. Merci. Ngə piŋ o tɛ. Yɔ tye nga nzə mə kə. Ya tye ngɔ, a fie pə tɛ, na ngə an a fie, nsa nyɛ ka kufɔ. Kə fəm la, nyɛ kufɔ tɛ kə tye o ji pɔ. Kə o wu. Na ngə se ka fu zɔ. Mɔ ngə nɔ ni ngə pwele ma lela. Kwa pere mesta ma la atungi. Ihe mɔ mə fa. Festival des Arts et la Culture. Pə tungi. Pwele me ya le, nda mdeli ko. Nde me, nja mdeli ko mɔ ya mə ngwe ya ngang die, mɔ ngu. Tali mə tos de, njang mə ya wonde, ngwa mɔ pə ya. Nda ngə pele ti njam nye pə pə pong. Sie tup ya pomu, tembeng le luo ndo sang, yimbi tum fa le. Mə ngə le ghə ngə susu. Ngə zu kam wom za ya pepe ngom teng fua. Nda wom chini ngə nu la mə kwe mbam vwe. Wom nda wi kwe mbam vwe, wom nda mə wom to o ji nu la, ma asie ngə. O ko le mi. O khim mə la lo le, mɔ ngi tong o yom yom, nyem vwe sie. Ndo nda ngə kwa mə, ngam ku ya, ngam ku long kwa pu, ngam ku mə ya long le. Ngə mdi ya mə ya ndie loŋ lɔ ntɔ nku ndie. Tə fə ku ndie soŋ a ntɔ loŋ, mdi ya ngə lɔ ga. Ngə nku loŋ Pum Ndɔŋ. Nku loŋ Ndyamasa. Nku mə ya loŋ ebe mdɔ nəŋ yua. Tia ngə nku ndie wu pəl ngə oso ngə gom ngə so efe Pum Ndɔŋ. Da ngə si ngə ka bə yom ma Sameli. Mə ndɔ ndi ngə, ngə mə kwa Yaoundé, kwa ya loŋ ya ngə ŋwa eze ntima. Mə loŋ général Patuni. Kum ku ya Tinga. Ndyam Fecafoot Tinga. Ndi mə nku loŋ nɔ, loŋ nɔ kwa ya mə kwa quartier pen, quartier yo tuni ya. Ti li enzo pange, tinga 19h30, kə mə ngə ku ya ti Tinga. Mi ndi me, mə ti mercredi la mə nku mɔ loŋ, a mə loŋ pe artiste. Kwa pe Fabrice Devant na. Mə loŋ réunion des artistes de la région de l'Ouest. Ye ngə ndi ku mə vice-président. Ngə na nom tɔŋ ndo kwa ali ndo pa, mə wu ka tem. Bi tie pɔŋ ma. Pə Njɔl la mə ntumbi ndem we mə njɔ mɔ fə. Ayɔ pɛ sik mə pona ndem kə wo. Bi si ngə pa ngə soŋ le ngə mə le mə ngə yaŋ ya avaŋ. Mə ndɔ soŋ le ngə pəm ndi ngə nola mə kui mbam vua. Ma mu iti mele mu pəgə. Sui mbam vua. Pəgə nɔ. Pəgə. Wala mbɔgɔ si yi ne nte. Pəm ngə, mə pa pə ndɔ ngə pəgə nɔ. Mə ngə fa, mə ntɔ nye, mə ngə fu. Mɔ na nta yom yom. Mu ti ngə nta waŋ. Parce que mə la la, mə nola, o ngə nyɔ mɔ ndɔŋ sie. O ngə ho yo ndɔŋ. Fɛlɛ, pɔ mə ntsa nu nje fə mbɔ wala tsa yi. Ndi ti mə, ki mɔ tsa ki mbɔ mɔ kɛ tsa. Fə nsa, ndi top pi, top pi ti nkwe la wa. Mbɔ wɔ kɛ tsa lɔ bɔ nka, mbɔ wɔ tsa lɔ bɔ nka. Fɛlɛ ngə mə sel fu tsa simbi wɛ pɛ, mbɔ a Clément, wɛ si le njɔp, mbɔ ndɔ le a si mə na tsap ko ndɔ a la mə nje yɔ. Mə sel fu tsa simbi wɛ pɛ, mə fə Sandy Grandjean le, a si ti sɔ en France mə nje yɔ, mə sel fu tsa simbi, Clotel, mə sel fu tsa simbi, mɔ si tɔ mɛ yɔ, a mə yi mə tsap ko Italia, a si mbə Nwambe, si a kɛ tuna ya sindue, mə nje nkwe nka fa wɛ pa mə ngule mə. Ngə fu mə sel mə nda ngə mbi pe mə, pa nju, yi mbə fa a pa Micho, fɛlɛ. Ngɔ ntɔ si na mɔ mfeli mə, Lorenzo. Tɛ, nja si a pa Micho pa na ndɛ ntɔ yɔ tɛ ndɛ puzu, ndɛ ngə lɔ mbi. Fɛlɛ Lorenzo pa mbu ambu. A pa Micho. Kikamani. Pape mandi mangue Franci o. Pape man chop si la we o. Pape mandi mangue Grisi o. Pape man chop si la we o. Epe si mangue fefe ma pochumbi la kwa la ngwata la bela. Nge fi numba makala kwe. Un professeur Sadembo. Ma fufeze Bernadette. Bombola manjumi masanu yole ngela manju. Muka Pascal. Bombola manjumbi mangenu yole ngela manju. Gabriel Nupo. Babejisi alambi puwele. Babejisi alambi puwelo. Babejisi alambi puwele. Babejisi alambi puwelo. Prince Bafeko. Muli manji Francis Jiola. Muli manji Grisi Jiola. Muli manji Njama Jiola. Ola, ola, wa, o. Kuchamda. Pape mandi mangue Franci o. Pape man chop si ola we o. Pape mandi mangue Grisi o. Pape man chop si ola we o. Honorable Wandusi Antulisien. Wama mbeno mba wama ndusi la we ya yema chilo. Colonel Chokwande Nietzsche. Général Ndine John Campier. Ekwe Yaoundé o, Chasi Momo. Dema ya melae, alema ça va bien. Dembi ma chicho, pasi ma ola. Dembi ma chicho, sinju ya baka ya ba. Dembi ma chicho, pasi ma ola. Dembi ma chicho, sinju ya baka ya ba. Lazare Monkam. Mandema ya melae, olema. Mandema ya mela, olema. Mandema. Tenzele mama, tenzele papa o, tenzele mama. Banda Trois Prosper. Ela we lo tetu, ela we lo tetu, ela we lo tetu, ela we lo tetu, ela we lo tetu. Lo tetu, lo tetu, lo tetu. Raphaël Jambok, Mafuta Mamberita. Mande ma ya mala e, olema. Mande ma ya mala o, olema. Mande ma ya mala e, olema. Mande ma ya mala o, olema. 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 Sambu e Mako François. Mande ma ya mala e, olema. Mande ma ya mala o, olema. Mande ma ya mala e, olema. Mande ma ya mala o, olema. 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 Mbatela Jean Baptiste. Ande mi pe mbe ma ya mala, ma pe mbɔg mbɔg ma ya mə nɔgɔ. Fa le ntoon tam jaga si we tɔ. Mbɔ le li mə nji si Ngrisi, mə ya ji si Nufi. Mbɔ le mə nji si mbɔ kele, mə ya to mbɔ ji si Nufi. Mbɔ le li mə ntwe meli, ntumbi ge le ntwe mu, wa mə a ge Nufi. We pe le mbɔ fue ye mə pe sa, ŋwɛ mə Fransi te nde mə ntwe pu mbe te nde ngu ya ntumbi ge. Pe wu fe, mə ya naga lu ne po. Fe le mɔ pu mə zɔ, Mbankosi yɔ ndele mə, po tamba pu te, ngɔ nto, mə ne we pe, mə nyu, Sa Majesté mə nkam de ndele, nde mbi Sa Majesté mə sa, mbɔ pe, na hi ya shumbi pa. Bon, ngɔ pe te pu mə za, bon, nda wu ngɔ fu mə na mbi mbi mbene na ngɔ mi pe sele mɔ. Paul sa fe na ndi sa mɔ tap tɔ. Nda mɔ, mə ngɔ pi mbi sugo ye mɔ. Ntyen ntyen fa bɔ mva si ya bugu te Paul de ko fe Paul mə nkem ne ndu nzambala. Mə sugo ye mɔ, ngɔ bɔ ne njiji mfa yo. Bɛ ne tsa ko ya wunde se la njiji mfa yo. Tuna ngɔ si ya mɔ derrière le camp Mendon. Ba ka si derrière le camp Mendon le yangu fa mbɔ mə puno tse la ndio tan de kop se fe. Kop ne mɔ ndu nzo. Mə na ntsɔ fe de ya wongu, bi tuma kala so bu ya ko mbo na nandi gana zu fe de mɔ. Na ntsɔ le ya si wu. Wu nga nso we njelo nga so we mə nga fa njiji fa se fe mbe mbe mvɔgɔ, we nju spa ne vu i. Mbe vu we njal mbo nga sinu ne mbo kwa mu njo mɛ mbo mɛ hu po mɛ hu po ntse ntse nu ne na nzilo. Bi tuma ka wu ya mbo fe, pɔmɔ ne puzu humbi, ya bungu to ye nga na ngu fa ngu mbalalo. Na me wunja mfasi na andi ito ne di, mə nga mə ntia, kpa andi ndi mə nda we kpa mə humbi. Bo ya te na nsugo mɔ, ngu mɛ nju spa ne vu mbo mu jo mɛ si nzi mbo mu mba mɛ si nzi mbo nga jinu ne mbe pe. Mbo pe ne nu cho su nga jinu ne mbo we mɛ nju spa nta vabzi. Vabzi ndo bi yemba nga jinu ne. Mba yi mɔ yi pe ntse mə mfasi mə kra mə dialo, pe syphilis, pe gonocoque mba mə nga jinu ne ye, mbo ne mfa ye te mie. Mbo we mə nju njiji nu fa mbo kwa we mə ngwe se mbo mə nga jinu ne mbo ne mfa ne. Nda yi ne ngwe se mbo mə nga jinu ne mbo fa ne fa, ha mə wu kap tap. O ye he si, ha mə wu kap tap mbo we ne sa te pe nka walo. Mbo kwa ne nu sele mbo nga jinu ne mbo fa ne ye mbo pe mbo we. Mbo yi pe nje mə typhoïde lo, mbo mə nga fa typhoïde te mie mbo lo. A tege mbi mbi mbo ne na nso ye se fa, ne njiji ye te nkepe ne nu sele mbo mə nga jinu ne mbo ne na fa ye. O sa mbo mkpa mbie ne mbo ka wu mbo ka jinu ne nda mbo nda so ya fuma na nji so lo. Mə ge mə sele mə ji so ne ya nkenke senge mbo 677 67 57 56. Ya nkenke senge 677 67 57 56. Ntu na mbo si ya, derrière le camp, ntu a kepe ne derrière le camp bolo. Mba mə ntu a mə ndzo leli, ya ka sialo, mbo ya titi punu. Njima, ntu a bo mbo fi nkemoko. Mbo we fi, mbo mbo we mo kwa ne nka ye ndende, mɛ ntu a mɔ tunu mbo titi punu, si mbe mvɔ. Nga titi pu mɛ za ndzo le mbolo. E te ko fu mbo pi mbi so ye. Pu mɛ za. Fa le pa pe te ke mbua, pe mbe zo la mu ntumbi. Nde we mɔ ndzo mɔ fele. A yɔ pe shi mɔ puna ndi mɔ ke. Mbo sele mɔ si fe. Fa le ngɔ kwa mɔ gu yu ngele. Ya ke za she nko pwa mbi chu mɔ, u mɔ fe. Ya nda si mu, u ncho ho ya shu mbi pa ne we. Nja nu le mɔ fa le gu mbu. Mba. Ka yu wo ncho ngele ye. Mamba. Pə mbɛ zɔ la mə ntumbi fi. Mə ndem wɛ mə njɔ mɔ fələ a yɔ pɛ su. Tə ndem mbu mə fələ. Wɔ kə tɔ pɛ simbi pa wɔ pəla a fɛ pə nə ngələ. Bon, ya kwa fɛ la mbu ya kwa wa ne tə pə mə ngə fɛ mbi tsu mə kə wula. Ya la bɔ mbi fi mə pəle mɔ. Mvi mbɔ nə nzwe. Nzwe fali. Mbi tsu mə kə wula. Mbɔ tə sele, mbɔ tə mbi. O la ndi mə njɔ mɔ fə njɔ pɛ su li, mə pəm na ngə mbu mɔ. O mə ngə mbɔ ka wula o gə mə nzu mbɔ la. O ngə fa bɔ ka wula o fa ya mɔ mə nzu. Tə nzu ya tə ngə nkpa nzu nu tə fa mbɔ la. Kpa nzu nu ka wula tə ngə mbi tsu mə ka wula. Mbɔ kwa mbu nzu ya. O si mbɔ kwa mbu nzu ya. Mə ngə gə nu mbɔ bi mu nzu ya nzu la. O tə si yi mvɔg a gə tə ngə mbi nə nkabi mbɔ la. Mbi tsu mə ka wu. Mbɔ le tə tsi, nzie mə henu. Wa de se tsa mə nye si henu. Ya mə tsa mə si mə nə ngə mbi. Zi bə kwa si nu tə ngə bi ndi mbɛ tsu nu la. Mə kwa mu tə pə fu ngə be mbɔ fe mə bə mə le hela. Dɔ ya ngə tə bə le mɔ. Tə mvɔg nu tə ngə mbɔ la, tə nde mɔ. O mə njɔ mɔ fə, o yɔ mə mbu ya mbɔ la. Pa ndi yɔ ndi nkab si vab zɔ mbi mɔ bɔ. Mbi tsu mə ka wu, na ntsa mbɔ wala mə ngə ka, mbɔ kə ka wu, mə ntə si tə ngə mbɔ la. Dɔ ya tə ngə, kpa ni ya mbɔ na nzie, ya tə ngə. Pa sia mə ba vanga zɔ nzie, ba vanga mbe kwali la. Mə ta mu mbe wu ngə kə ndi nde mə mela bɛ. Mɔ mɛ mə shemi mam za, wu mɛ mə nganja mam za, nyi nde mela bɛ, mə ngə ku si mbɔ si. Dɔ tə si mbɔ ka wu la tə ngə. Dɔ ya bɛ. Mbɔ wala mə ndi ghi nu, mɛ tsɔ si si nkwa si mbɔ wala mə ntə si nu tə ngə. Si si pɛ pə nde mə mbɔ wala tsa i pə nə zi ya nku nə la. Ngə ndi sanɛ hə gə mbi, mɔ o za si mə mɛ yɔ. Pə nti pə mə ngə ti mə gə mbe, pə nti mə le Bavillois. Nda mə, a ndele ze mə nə ze Onkam. A ndele ze mə nə ze Tchunke, a si ndele mə nə ze Bavibe. Fɛlɛ mə mɛ, te mvɔg mə mɔ, Munkam Ibrahim. A sa mbə pə yu tɔ mə kə. Ngə pɛ nə mɛ kale si Valérie. Ngə mə so mbɛ mbɛ mbɔ nzə mbi nkwe pə kə si mbi mbu nkə yi si Canal 7, mbu nkə yi si Horizon Africa. Mə mə ndi nka mfɔ tɔ mbe la. Fɛ ji mə, Francine ne mə l'habitude est une seconde nature. Pɛ nə ntsosia. Ji nde mə, ngə mə so mbɛ mbɛ mbɔ nzə mbi nkwe pə kə si mbi mbu nkə yi si Horizon Africa mə mə ndi ka mfɔ ntɔ mbe la. Mə mə mbe mbi mə ntsɔ si mə nə fwi a fa fwi nkanga nga ndi René. Mə ntsɔ si fwi a vi fwi nkanda Louis Christian. Ba mə ntsɔ si nkwe pə fwi a Tunke wa. O ji mə, o mə tə ntsɔ si fwi, o tsɔ si nkwe ngwa. Ngə nsog yi nda mə, wa mə ntsəgəla nzi zi, pə fa nkwe yɔ kum nala a sɔ ndzam kə si mbo nku fa ndena. Ntɛ si ke ba mbo mia vi, ke ba mbo mia kotsi, ke ba mbo mia fam ku, ke ba mbo mia holo tabla fa. A sɔ mə ntɛ si pə kə lɛ mə pə fa nkwe yɔ kum se lɛ mə. Izi pə fa nsina mə nzɔ kobla be si nsa gə mbɔ nzə tɔ wɔ. Ji nde mə nka mfɔ se mə ya hia si. Fɛlɛ pape, o si ngə si ta tə pə yu wɔ, njwal si ngə si ta tə pə yu wɔ. Pə njwal la mə ntumbi nde mə, wɛ mə njɔ mɔ fələ, a yɔ mə pɛ si pə la gə fɛ pə nə nde mə kə mba. Wɛ mə njɔ mɔ fə a yɔ pa si. Mɔ wa fə sala tə mɛ ndɔ lɛ mə pə nkabla ndi i gɛ nə o si mə pə o si nsi. Ndɔ mə ngə nsog yi mə mɔ nkam mə wu, mə palə ngə nzəgə si swi na ntɔ mbi, mə palə ngə nzəgə si twi na ntɔ mbi fwi. Yi ndɛ mɔ nkam mə wu mə pə fwi lə tomi. Si ndɛ mə mbɔ ke ngwa ndɛ mə pə nkam ngə fwi. Si fwi mə ngə pə nkabɔ. Pə nsi a fwi la nsi nsi na ngɛ no, pə nkab lə si mə nsi nsi na ngɛ no. Nsi a fwi si mə nkab fwi wɔ. Pape, tso si nzi mə, nkab wɔ tə nsi a fwi mə wu. Pə ndɛ mə o mə njɔ mɔ fwi, o yɔ tɔ pa. Mə pə la ndɛ mə, o mə ngə mbə nu kəlɔ, o gə mə mvəgə ya nku ndo mɔ lɔ. Ji ndɛ mə pɔ tɛ siɛlɛ, mə mə nsa si nu la njɔ mɔ fwi njɔ tɔ pa, mə pɔ nsa nu na tə mbɔ nzə ku. Ndɔ mə ngə lɛ mə, mbə wɔ lɛ mə ngə mbə kəlɔ, ayi mɔ mvɔg ya nkuɣ nyi lɔ. Wa tya pui nɔ zəg pui nkuɣ na lɔ. Ngɔ ba mbɔg gə mbɔ Menkab. Ngɔ pete, si kɔg si si ɔ mǝmban dzam fə si te ntiɛ. Bɔ lɔ tya pui nɔ zəg yi pui nkuɣ na lɔ, bɔ lɔ tya pui nɔ zəg a si nzəg ɔ mɔ nkuɣ te lɛlɛ lɔ bɔ. Mɔ yɔ mə nga nzəg ndi lɛ mbi pɔ ze. A siam bɔ, mbɔg tya ɔ Lyon. Mbɔg tya ɔ Lyon, sɔg mbə pə, mba yɛ hə ya nsu mbi pɔ ndɛ nsɔg yɔ yɔ tɔ nga nzə. A gə mbu lɔ ndia. Ngə pɛ nu ndia Menkab. Ngə mə tsyɔk si kwe fa-fa, kwe pɔ tsyɔ kə mə nga. Mə nga si na yɔ, na mə njuɣ ɔ tsyɛ mbi lɔ. Nkwe mbɔg wini sidi, nɔ nkɛ yi mə njuɣ bɛlɛ, mə tsyɛ mə Horizon Africa lɔ. Mə ndɛ mə kwe pui wa, mə pui si pipɛ. Mə tsyɔk si pɔn tiɛ ndag kə Yaoundé lɔ, mə ndɛ mə pə tiɛ ndag nzə kə briqueterie kwe mbɔg sonde, nɔ nam shi, ndɛ mə menuisier mə mba, bə ya mia tiɛ lɔ, bə Yaoundé, o mbə ma mə tətɔhɔ, ya mə tsyɔk mə sonde tali, ya mə nam shi, a sɔ yi ndye kum, Total Briqueterie. Ngə kɔg si mə ndɔ la na nsɔ si pipɛ, nsɔ mbɔ nyi, mbi nkwe pui wa wɔ, mɔ o tsyɛ kə mɔ wu. Ndɔ mə nga nyi nsɔg pə fa-fa mə wɔ kɔ nti wu na, nɔ ngɔ nzə bɛlɛ mə, bi tsyɔ mə mɔ mɛna, zi mə mɛ nshə mbia, yi mbɔg ndye kə nɛ si te nte lo kiki, ta ntiɛ mə, ma nɛ mə ndye fɔ. Fali pə kɔ te nyɔ se mbə mbɔg pə na ngə ndye nga. Pɔ pete a pɔ nsiam bi nkwe te ndi bɛ yi wɔ kɔ, yi nshi wɔ kɔ zab ya lɔ pɔ nsiam bi pɔ mə pɔ tye ngwɛ, mbɔ lɔ nɔ lɔ nɔ mba nta bi mbi tsu mə. Wɔ kɔ le fusi te ngu kwak. Nkonde mə nkwe pu zu wa yi sie ngə lɔ, sie bə nji. Nukə, yɛ ngə mbɔ kə lɔ, nɛ nshi yɛ kɔ lɔ, fɛ lɔ. Eyɔ pia pe tsyeu, nda mə mbɛ ntyeu ndi na mbi tsu mə, pui pɔ kua lɔ, a kua, pui pɔ yawu lɔ, mə ngə yawu, a lɛ pu zu lɛ gə lɔ mbi. Mə ngɔ mə sɔg sɛ lɔ mə nda lɔ pɔ nu, wɔ siam bi pɔ lɛ nsɛ, zɛ lɔ pɔ mə ngə sɛ nu, nɛ nu fə. Fɛ lɔ pɔ nta sɛ lɔ mə nsɔg ye nkwe pu zu, yi pe simbe lɔ nkwe pu zu, a pe mbə zinɛ lɔ. Lɛ nti o ku nta wɛ nu lɔ, gɔ nti o nja hə gə mbi, wɛ pɛ Menkam dende lɔ, a sie fə, a fu sɛ lɔ sɔg ye, ya mba nsɔg ye mɛ li wɔ tɛ ku nga, mba mə fə. Ndi wɔ tɛ ku nga mə fə, tuni mɔ mti mə mbɔ yi, nɔgɔ tsu a na nto mbə fə. Pa ngə lɔ sie lɔ, ndi ku ntam nu nto si mə, a tɛ ku, a ku a kə bə mbə fə, to mbə fə. Bon, ngə pə te pu mə za nə nsaɣan nu nə nsɔhɔ fə yi pə mə njuɣ lɔ. Mbə fi, mbə mə ta tye ngɔɣ mə lɛ fə te mbi mbə lɔ. Ta tye ngɔɣ mə lɛ fə te mbi. Mbə fi li mə, yɛ bə mə wula bə fi mə mə gə ndaɣ si mə lɛ lo ka zi mbə gə nə tsyɔ mbə si mbi pe te nə ndaɣ si ye pe nə tsyɔ njuɣ yɛ lɔ. Mbi tsu mə kə lɔ. Pə la lɛ mə wə si yɛ fə nɔɣ wu. Mə wə sie fə fi mə. Nɔgɔ mbi, nɔgɔ ndzo wi fɛ, mə tso ndzo mi, mə tso ndzo wi fɛ, mə fə wu bi. Mbə fi, mbə tɔa ki. Mə yɛlɛ bə mbi mbɛ pə lɛ yu mɔ. Zi ngə ne lɔ nkwe sie fɛ, yɛn tsa mə tɔa fə za yɛ bə mə tɔa ki. Nə mbɛ mvəgə yɔ pɔ nə zi mu lɔ, mbɛ yɔ pɔ nə zi pə pu lɔ, yɛn tsa mə tɔa fə za mbə lɔ. Mbə mu nzwe mə ye pi ka zi. Ya mə ye, mə ta mu nzwe mə ye pi ka si, nda mə ye pi a si ye, mə ta fə zi. Mə ta mu nzwe mə ye pi fə mə mə wa, mə nzwe yi nzu, te ye pi zi, mə ta fə zi. Mbi tsu mə kə wula, o zɔ mə dzam dzam zi pi yɔ, o ngə mbele ta fə zi. Ya mbɛ mvɔg o nə nzi fal. Mə tsa mə ta fə zi. Mbə mə ka ta fə zi lɔ, mbə mɔ wə su. Mbə mə na nzu tɔ ya la, le mə wu nə ndi gə le. Pə le mbɛ mvɔg o si kə ta fə mə si lɔ. Ya mə lɛ nə ki mbi. Ya bɔ fi məbɔe nkua, bə ta'a fə zi, nə mbɛ nə tye ngɔ. Mbɔ mɔ kə a ta'a lo, a tye dzab tye fi mɔ. Ndɔ nu fə mbɛ nə ngu bɔ. Bə lema ya ntsɔ sə fə mɔ sə ta'a fə ndzo ge. Wu pul mbɛ Paul, bə lema sə na ta'a fə ndzo bɔ na mfɔ mə pila bə pɛtɛ. Ndzo na nkɔ fə lo ta'a fə zi mə kə bə ngudɔ. Ngu ya ngu bɔ la nə mbɛ mvɔ ye pila nə ndzie lo. Mbɔ mbɛ mvɔ ye pila nə nɔ fə li ye zi. Mə ntɔ ntye ntso nɔ mbɛ mvɔ yi. Ye pila die o ngu mbɛlɛ. Wo nɔ mə fə siɛlɛ o ngu mbɛlɛ mə ndze. Tuni ya ndo ya mə ndze. Te pina mə ntsɔk pɔ mu. Te na ndzi ya fə ndzo mbi pə nə fu nə ye pi. Tye ta we tsɔk lo kə kelo. O ngu mbɛlɛ hɛlɛ ntye le nta'a fə zi. Ya mə ta ki bɔ mɛlɛ fu te mbi. Bɔ mə nde mɔ nta'a fə. We, ya mə ntsɔk mɔ ta nə ki yo pɛ pembolo. So nə mɔ ndzab. Mɔ pu mɔ pɔ hu, mbɛ mvɔ pɔ nə nta'a ya fə nə ya ndzab lo. Parce que ya fə mbɔ mɔ bɔ wap. Ya di mɔ bɔ wap fi di nə mbɛ mvɔ yi, ye pi we mbɔ fi nsi ye, mbɔ o ngu mbɔ mu nzwe, mɛ ye pi ka zi, nsi ye nkua ta'a fə zo. Nə mbɛ mvɔ ye, ye la mə ntəm tye o, mə ntso ni yi mə ntəm tye o lo. Ya mə kə wu mbɔ la le wu wo. Bon. Ngə pete, o pia pe nde puzu ngə la mbia nde ma, nti enze ipa hu ne le nda o be po nu la ka ese te yo. Mba Monkam, o hu mba shu ne yi bele ma ne wu, yi men kab la ya mu mba shu ne mu shu nda ma, ngə nto shu ma ye pi bo ne le nta fə la. Ngə mə mbɛ nə mvɔgɔ ba nsa gə hɔmbɔala. Ngə ndi gɛ nə la nta'a fə mə ngə a tya si pɔ nzwe mba da wɔ. Zinde mɔ mbɛ ta mvɔgɔ wa si nzi nshɔ mbi wɔ bɔ. Ndɔ mɔ nkuɔ tɔ pɔ kuɔ mɔ pɔ kə si nta'a fə. Ngə mə so mbɛ mbɛ mbɔnzɔ mbi mə vɔ Munka wa, mə so mbɛ mbɛ mbɔnzɔ mbi mə vɔ Malengwe Munka Melanie. Ndɛ mɔ pɔ si pipɛ, pɔ si mbi mbu nkɛ mə mə ndina. Nə la nta'a fɔ, la nta'a fɔ mə tɔ kingbe, mə pɔ mbɔ yɔ lolo ntyo sia. Kingbe ba le ya si mə mbɛ mə ya pie bɔ nzinde mɔ, bu nzi lɔ mə ndzab ya tɔ mbuolo mə wu. La nta'a fɔ, o nta'a fɔ ndu, o to ta'a mə fɔ nzuolo. La nta'a fɔ mə la ndɔ si nkɔ ni, ya lɔ titya yi pi wɛ ba kɔ kuɔ. Kɔ nɛ si ntsɔk lo kike lɔ. O mɔ mə so fɔ ntye la lɛ mə nkɔ ni ya lɔ pu lɔ, ya lɔ titya yo pu lɔ, o la ya na ngɛ nɔ, o ni ya yo ndua, gɔ ngɛ ya mə hɔ ntye. Tɔ pu nɔ lɛ mɔ, pu ba sisi ndɛ mɔ, o ndi so fɔ fa lɔ, mɔ tɔ nsi ndzam du, tɔ nga mbi du lɔ, a sɔ nkosi o la nta'a fɔ ba lɔ, yi pɔ lɔ, yi pɔ mbɔ lɔ ndɛ mɔ, a mə ngɛ zi si nkuno lɔ. Nzi si nkuno fa ba la ndɛ mɔ, mvɔgɔ yi mi mɔ gɛ nɔ lɔ, nkɔ ni ya lɔ titya yi pi mi me lɔ, a mə ngɛ ba la ba nkɔ ni lɔ la gɛ mɔ mbi. O ko pu yi mi mɔ lɔ zi nyɔmbo lɔ, o ta li pa a mə nta tuna yi pu lɔ, fa lɔ. Nkɔ ni ba lɔ, ya si tum tak tenjo ba lɔ, ngɛ nɔ mɔ tenjo, nzinde mɔ, pu lɔ mɔ mbi, ndɛ mɔ pu so fɔ. E ya nkɔ nɔ mɔ tenjo, e tenjo pu kɔ kə pu nzwe pɔ pɔ lɛ mɔ, mɔ mi nzwe mɔ tɔ nsisi fɔ zo, nsisi lɔ tup teni. Mbɔ la so fɔ mɔ fa, mɔ ntye ntye nɔ ndzab ya tɔ mbuolo mɔ wu. Bɛ ngɛ ntap kə, ntap tɔ mbe, mɔ ya kə pu nzwe pɔ yɔ mbe lɔ. Pɛ mə ndi, mɔ mi nzwe li so yi fɔ, o fu yɛ mɔ wu nga ka, ndɛ ba wu fɔ, o di ndo mi, a sisi, pu lɛ mɔ yɔ mɔ nzindi, parce que nzinde mɔ, ta yi pu mɔ tɔ nyɔ ntye titi, bo so fɔ, bo ta fɔ ndu, sisi lɔ tup tɛ nɔ lɔ, ya mə ndɔ si mɔ wu mɔ nzindu, o zi nu nɔ wɔ ndu, yi ba lɔ, ya mɔ mɔ, ya lɔ mɔ ku fa lɔ ntumbi, ndɔ mɔ pusi pɛ tɔ nkɔ na ntye tɔ mbuolo mɔ wu, tɔ la nso fɔ, mbɔ wɔ lɔ ndi so fɔ ntye ba nyɔ si ni, ba gɛ ntsɔgɔ, ndɛ mɔ, ngɔ kwa mɔ, pu kɔ kwala nɔ fɔ bele sisi di tɛ na, mbɔ mvɔgɔ nkɔ zi a si nu nɔ wɔ ndu a lɔ. Pɛ zi mɔ ya lɔ mɔ ntumbi si fa lɔ, pu li mɔ ndɛ mɔ pu so fɔ, pu la wɛ na nda fɔ, nzinde mɔ, pu si mɔ nkɔ mɔ, mɔ ndo ti wɛ tɔ nkɔ ntap tenjo ba, mva si tenjo bɔ, ya mɔ mbɛ mɔ mi nzwe di si isi. Nzinde mɔ, si tɛ wɛ pa a si ndo si tɛ nduri lɔ si wu bɔ. Ndu mɔ tɔ nkuɔ ya mɔ mbɛ bɔ wu mɔ mba. Yi pi yɔ si, a mə ndi si o, a mə nkosi o nə nkwe mbu nzu. Nzinde mɔ mɔ mfɔ mɔ mbe, mɔ pɔ mi nzwe lɔ fɔ bɔ ya mɔ mbɛ mɔ, mba mɔ fɔ mfɔ ba lɔ. Ya mɔ ngə pu mɔ ndɛ mɔ pu so fɔ, ndɛ mɔ mi ma ndu li o na nda fɔ, mbɛ mbɛ mbɔnzɔ lɔ. Fɛlɛ pɔ Peter, Wu pa fi na, wu nga yu nta go zula ma, fe mba fi, mba si ngula, bi tuma, po mba nta fe, ya mba menda te mba tso li so yo, mba mba na ntol, bi tu pa se nko na mba na ntol, nta go zu, wu le ma, wu nta fe fi mu ja, ma nta fe nju si si ba. Mba po njima, ya ma ngu mba lela, ya ma pui na wa njui. Na wa njui. Fa lo mba ndema, po la ali mo nde fe, po li mo nde mu je fe fi, a le mo si pe. Po la mo nde mu je fe fi, a pe, a no an konz. A le be mu je fe, a ya ndu mba fri mo a mo ndu, a lo si pu nka, a tia si pu nka, po shwi mbi tuma, ya mba pa se so fe mbi tuma pu mo mo nkwa mo, a le nde fe la mo mo lia. Te mba me pe ji me le nde fe la ba lia se le nde fe me ta ntio ngo me pa mbe zo ya re fungu mangu. Nga sele ma, ma ngu ndu Chisimba. Parce que yala bo nchumbi fe le ma, yala bo chumbi, bo le ma nko ma, mu jue, tum genso, bo na nde ndu Chisimba, ne me sa nchu to be to njelo. Bi chuma ka wo yala bo nchumbi fi di, o mo nji, ma cho ka fu ma zebo. Mo mu je fi, ma tum genzo, nchu zo fi, ma, di no pi mba, di cho, mu nchu, nchu, mu pi mu nchu. Nde nchu, ne sa se fa ne mbe, pa mo pu ya sa ntambelo. Mbe pu ya sa ntambelo, a sa fa nchele, mbe mfo si, ndi ma fo me yo, ndani yo cho, na fi. Bon, po mbe la nde te pu, mbe te pu bi to a cho si, mbe po bi te pu, mbe fi, mbe jolo. Ba ya mpe la ya na fu na mo te nje, donc ya te mo cho wa na fi. Jindele ma, o ma nge ma, po la po mbe mu nje, a lo ma nju ku nge la nzanga a la si pensa mbi tap te ndele. Voilà, fa ba. Bon, ya ba, ya ba. De kwa zu ya la bo ne nchumbi. Te pel mo ko mba, ma ndu chinu na an to hon to ta te nje ba la ba la. Ba ndo ne se fa ne nu fe la. Ya mbe fi, ma mbe ta ki, mo po na nche se fu te mbi. Fu mo ne yalo. Ne yalo ya ko fu ne wala mbo la, donc ye bo mbo, kwa ne nu fe la. Donc, pa pete Sa Majesté, pa nsane yo ho mbi, mbe yo a pa Raphaël, an ya shwi mbi pa ne be tem vra nu yi pa, ndi faka sinu nan chi eme, nda eme, mbo ta ndo nzele ma, pa Raphaël mbo. Nde me kai kar me tara me kɔle nana, bi te kɔle évol ekus, ekus asu bi djom pam e bininga. E nge ngog ye, le te kɔle évol ekus. Le ku e tele na, de be bor bani, bo ti mbama, be nga be kɔm nga be, na be kɔm le kus. Le ku e te de ngana ka osu, jong ngana ka osu ye te kɔm bar ya, me lum sema, a mbi na me tan ma hani. Asu mor se a gbe seng a paala. Me nga kad be ti be nang na be ti bi vol a Horizon Africa. Va na be kɔrɔ volo na le ku le nga kɔm. Be le ku le te la nji kɔmban. Na bo vɔg an me ndama bor ba ni be kɔm le kus nge bi se. E mo be bi ne e ku e te ne ya. E ku e te ne na e jong a o ba mininga. Do mina nji wo bɔŋɔ. Do mininga wo wu. O gbɛn o kɔm nga ekus na o tim na ba mininga mpɔbɔ. O gbɛn o kɔm nga ekus asu tuti ka bo zama, o gbɛn o ka jam. E popo nyo ndom be nga so. E mo he na, ngu ne mininga, ngu ligi te nyom, o gbɛn o kɔm nga ekus na o gbɛn nyom mpɔbɔ. Ngu ngen ngwane mininga. Mam be ti, me se na, o mam mo, asu, a na sama, nyanga be kɔm mam te, a bi be ti. A na sama ne me luma, nti Barthélemy Ondoa, a ti djoi, e ton, be tchanga, menjia, e ton. E mo he na, e pa le kus, e te kɔrɔ. Nge o ba mininga, do wu wu, do mini te a ligi e bɔŋɔ, be te kɔm e ku na, bɔŋɔ be te be wu nyi. Be ligi a naŋ a mbus, asu na, nde bor yo e ke osu. Nge le kɔm na, wo, o ba mininga wo, do wu, do mininga wo ligi, bɔŋ be te be gbɛ na wuluga. O, be ligi a niŋ bɔ, be mam, ma ligi a nyɔl bɔ, be gbɛ be kɔm bɔ, nya wam ni, bɔ ma kɔm bɔ, be ma wɔ, be wɔ ni bɔ nyol. Dam te bi te ka na, bo ti mbamba ni, ba nji vus, na be kɔm ekus, na be kɔm le dam ekus, eku e te nyab, asu na, bi be se, bi ne be ti, bi be se, bi na nam wani, bi be se, bi gbɛn bi bala ngana, e mam, bo ti mbamba be nga lig, asu mot a gbɛn na a vag dam te. Le ku le te nyab abui, asu mbo tara, le ku le te nyab. Ti bab ti ya zama luma, zama nji so va mam be ti, zama nga so na, a lɛd bi zen, e te ke e niŋ kɔm, na jɔŋ bi nga wu bi ka bɔ nyi. Da le kus, Lene na te o ne Nampe, te o ne Nampe, o gbɛ na o kɔm ngɛ. Lekus, Lekus e te dɔ ya ne na e lom be, e bod be te kɔm wo Ekus, be te nɔŋ bile, biba bile, be nɔŋ mbɔ bile, be ma kɔk ka bilɔg, be ndim, be ma wɔdnɔ, be ma bula e lom epe be, e mibɔn, e lom ese be te kɔm. Da mi kaga e lom mi te nɔŋ, mi te kɔm Ekus ete, lom ete dɔ ete yadni. Asu nge bod be te yen na nde bod pɔg ete vu abui, do ba te jen be vu, be nga kɔm bo Ekus a Benem, Ekus a Benem da te nyeb. Na mi ke kɔm dam te, asu a daŋ daŋ, nge nde bod ete e gbele akum abui, do mi ke kɔm mam beti, asu ba ba te kad na be te kɔm mam beti, asu nga wa beti, ba naŋ beti, ba niŋ beti, do bi ke de bo a Beti. E nga kad mi na, mod ose a gbɛ na kɔm dam Ekus. Jɔŋɔ e pam a yan o gbɛ na kɔm ngɛ dam Ekus. Nge ki na mod wa wu ma tu, a wu nsigan a nyɔŋ, be te kɔm pe Ekus, be kɔm pe mam beti ete. Lom ete ese, be te kɔm na bi niŋ, bi bobo a nnam wa hani, bi bobo a menda me bod ma hani. Lekus le se na bod pe bo gbɛ be kɔm ngɛ, ma ma ye kɔm Ekus. Attention, ane nu ka, dam e ne wo kɔm. Dam te dɔŋ be ye mi kad, e ngɛ ngo e na Ekus e ne meŋ. Fɛlɛ Pɔ Pete, Pɔ Pete a fara fara ye, mɔ ngə sele ngə si ntɔ nju u gə banda, mɔ ngə yu mu mɔ ngə sele mɔ we pu mbe gə sua. Je crois que tu viens d'exhorter les gens à faire attention, à faire beaucoup trop attention pour ce qui est de cela. Fɛlɛ mbɔ a tɔ le, ngə mə ndi ha gə mbu mə ntɔ su mə pun sɔ fə mə lɛ. Ngə pe nu ndia na gə yi o mə hɔ mbwala. Nu fɔ le fa mə ya tembre tɔ, mə ya gə tɔ mi tuma. Nkui pu no se mə nji mvra yi nu mə na naglə bə. Mɔ le nju yi, mə ngə yi ne yi mvra yi am na kwa sila. Ndɔ mə ngə kwa mə ndia mə nkam dende fusa le mə ya mə ki ngwe. Ya mə ki mə pu tie sie fu te lie. Te mə ndemə ya ntsag mə pu no tsɔ mə nji ndemə la ntaʼ fə e yi. Te la nsɔh fə ve yi. Te la ndah fə ve yi. Pu no nju si fə, fə, fə kə nala nkwa mə ya mə wushi. Nji mə, nju o mbe te nkwo fi, o nju o mbe te nkwo fi. Wa ki ya, wa mije mə kwo, mə mbaʼ ntaʼ fə. Mbaʼ mə kwo, mə mije ntaʼ fə. Mə pu mə na nde mə kə la ntaʼ fə la, mə la na ngə mvra nu. La ntaʼ fə mə fi, ya mə tsəgə mə ya si, mbi tsu mə liɛ nzə sie mbə, ya mə liɛ, ya mə ta, mə ti, mə si mbə, mə vu'u. Liɛ nzə sie. Nji mə, pə lɛ mə o ntaʼ fə, liɛ nzə ta, o liɛ nzə si mbə, o liɛ nzə ti, o liɛ nzə vu'u. Ngə mə ngə fɛ, te pu nɔg la nji mbi tsu mə, mɔ pu nde mə, nju o kwo, o kwo nzə le mɔ, mɔ ngə mvra o kwo. Nji mə pu nɔg si mə mba nji mvra yi, pu la ntie nu sie le wa. Ya mə ndah nga nga na sɔ yu. Da mə pu nɔg mə pu ji mvra yi, pu la ntie nu sie le. Mɔ ndi mə nye si gə na liɛ nzə mvra sie. Ndi mə ngə na liɛ nzə mvra sɔ, mə nji wo yi o mə ngə la. Ndɔ mə a pu nɔg mə ngə yɔ, ndɔ mə la tub yɔ nə nu. Pu la mə ngə mə a ki, la nɔg na ki mə, a ki la mə ngə si mə mbi. E pu mə pu la tie ku yi ba la sie mə na kə, na la na ku si nvia wa nɔg, na la na mvɔ nvia wa nɔg. A wa nɔg, a si nji mə, wa kɔ si to fi, a pu mə si nja wa kɔ nji mə, a pu tɔg mbaʼ, ntɔg mije, ntɔg pu. Donc, pu mə ntaʼ fə fi, mə pɔ mvra pu mə na nde, mə pu mə na njɔg wa la. Na njɔg wa na te nje la. Yi ba mə la ntaʼ fə. Ntie, la nsɔ fə, mə nda si mə, o ya mɛ la ntaʼ fə. Ya ntsəgə tie mə pu, ya ntsəgə tie pu sɔ fə. Mbə la na sɔ la, ya la mə mbə shi. Bi tsu mə mbə ya te nje la. Mbə mə yi ma. Yi ba la, mbə ya Tɛndjele Menji, pɔk mvɔk ayi mbɔk Ibrahim Fusa Lɛmɔ, ya mə nə yi mɔ pɔk Nju, mɔ ta Puget Tɛndjele, nga Puget Tɛndjele, a nɛ sia Tɛntele Lokeke, ya mə tsɔk nɛ mɔ mi pə nje bi ta fɔ, ya mə tsɔk ti mɔ po nsɔk fɔ nə po, mɔ po nsɔk fɔ la fa, ya mə tɔk mə nə sisi pɔk mvɔk ayi Alɛlɛ, nji mɔ Mbɔmba. Ya mə nə sisi Mbɔmba. Nji mɔ ma kwɔ. O mbɛ tə ntaʼ fɔ, ta yi pə nsɔk fɔ nə la. Ya mə tɔnde mɔ nsisi ba la top. Da mɔ, ya mə nə mɔ Tɛndjele, mɔ pə ji mbɔk yi pə na ngə yɔ, mə nə mɔ Mbwɛlɛ. Da mɔ, ya mə tɔnde mɔ Nju kwɔ, ya mə tɔnde mɔ o ji mɔ, ngə taʼ fɔ, ngə sɔk fɔ. Mə mbə si ntwe ghə zu wa. Njindele mə ye pi mu nje die, kɛ mbə mu nje mu kɛ tyo nkɔni, ye pi die, nzi mu mə nkwɔ, o taʼ fɔ ye. Ya fa wɔ mbi tsu mɔ, wɔ nɔk nɔk ntsu ya mə mbo wɔ. A nɔk wɔ nɔk nɔk ntsu mbo. Wɔ nɔk nɔk ntsu ba le ya nɔk mbo le, ya mə tsɔk ndɛ mɔ, ya mə pɔk mvɔk ngɛlɛ mɔ, ya mə pɔk la ndɛ mɔ pə twi wɔ kɔ, nji mɔ pə mə ndɛ mɔ wɔ kɔ si ba yi ngɛ mə ndaha mɔ pə le. Ngə pete, mbɔ mu nka wɔ mə ghə mə wunja. Ngə mə mə ntsɔklan tsom si tɔ wum bi yo pape, nji ndɛ mɔ pə ntsɔ fɔ, ntaʼ fɔ, nsɔ fɔ. Mɔ mi ma yo pape lɛ mɔ, o zi mbə mu, pi nje wɛ bə nkwɔ a taʼ fɔ zo. Pɔk wɛ le tyo nkɔ nə nji. O li mɔ wɔ nzi mu pi yɔ nkwɔ a sisi nje mə ntaʼ fɔ zo mə ndu yi wɔ nga. Tuna yo pape ji mə pɔk ya le nɔk fa. O ntaʼ fɔ pi mi nje, o zi pi yɔ a le mɔ ba gɛ le nje la. Pɔk o gə mɔ wɔ bo, a le ba le nje. Ndɔ mə nzi pi yɔ a taʼ fɔ. Mɛ, mɔ wa si ni taʼ fɔ nkwɛ kwɔ si fɔ, pɔk pə nje mbo na ntaʼ fɔ la bɔ. Mɔ wa ndi taʼ yi fɔ, ndɛ mə mbɔ, ndu a kwɔ, ngɔ nɔ ngə ya fɛ, mbɔ mɔ li na yi pə mə nsoli. Ngɔ nso ya mɔ, a tɔ tə ni sisi, tə li a yi pə ntsu mɔ li na lɔ. Pə kə si mə nju tɔ tə ni lɔ bɔ caleçon, mɔ ngɔ nso ya mɔ caleçon sisi, tə li a yi pə ntsu mɔ li na lɔ, mbɔ mə tsu a ba caleçon sisi lɔ, a tɛna. Nji ndɛ mɔ, pape si kwɔ mɔ pə ntsu fa. A ngu fa lɔ. Ba mə na nkam si yi pu nkə yi ba wɛ nyɔ si mbu lɔ. Ndɛ mə nga. A si li ya si sa mə nju si pɛ ndɛ mɔ a le kwɔ. Nyɔ kwɛ ni ya lɔ si mbi yɔ pɔ yɔ lɔ. Nda kwɛ ni la la ngɛ mə nzo mɔ ntɔ na bɔ. Ya mə ngu, pə si ndi taʼ fɔ fa nji ndɛ mɔ, pə mə mbɔ mə nɔ mu nka Ibrahim kə ya tsi nkə te lɔ. Nji ndɛ pə mə mbɔ mə nɔ Fabrice Bana kə ya tsi nkə te lɔ bɔ. O ntaʼ fɔ nə tu wɛ, yi kə nɛ si ntsɔk Lokeke lɔ. O si ntaʼ fɔ mə nə tu pə ya tsi nkə te lɔ bɔ. Pa mə nzəpi, pa pelu tə, pa mə nzəpi. Mə nsele shu tsa simbi, wɛ pɛ DG lɔ, a si nɛ mɔ feli mə nje yɔ. Mba mə nsele shu tsa simbi, wɛ bə ntsu wɛ mə mə nji. Naka mbi pa ne, pa wɛ 5 yɔ mə lɔ, a si mba wɛ pɛ Roi Mage Krishna lɔ. Ndɔ o na shi, o shi ma mɛ o ya, pa na tele nji, nji ma ka mba Ibrahim ma na nda ma mɛ o na ya. Ngə mə ngə lɔ, ngə mə ngə mɛ si mə ndɛ mɔ, la na nda fɔ nti. La nda fɔ mɔ mə la, nji mɔ, mə mə nje ya, a taʼ fɔ, tə nsɔk fɔ, ya mə ntsɔk nti mɔ. Mvɔk ya mə nda nə Tɛndjele. Tɛndjele sisi ti nkwɔ si ndɛ mɔ, mvɔk yi nje yɔ bɛ lɔ. Ya si ntsɔk pɔ mvɔk yi mɛ nkab lɛ sa mɔ, la na nda mɔ ta mɔ nsimba si pɛ na nkwɛ ndjele. Tə mvɔk yi mə nje mbi pɔ nti lɔ. Ya mɔ mə mba mbi pɔ. Mə pɔ yi, mə ya ntsɔk ndɛ mɔ, a pɔ hi mbi ba mba lɔ. A la nsimba yɔ, nsimba a Tɛndjele disi nje. Ya mə mvɔk yi ndɔ sala, a ntsɔk mə pə nɔ yu fa lɔ. Dende ya siamba te mvɔk nu ta, ngə mə nzəpi, mə nsia tsa simbi, wɛ pɛ Epot Solange lɔ, ngə mə ngə fɛ nkwe pu, pu ntsa fə ngə bə mə nje nka mfɔ wɛ lɔ pu mə nji mə, ya mə ntim bi nɛ pu bə mə nsia nke, nɛ nu, tebla akap. Afeg bə sia ngə bə na mə za ya mə teb sili a mɔ la. Ngə ntɔ si na mɔ Felima po tia mɔ me ka wu, ngə ntɔ si mə Lorenzo tia mɔ me nja wu. Yɔ pia pe na nji tende nka fa ne ngə mbi. Fa le ngə mə mbu a mbu, Lorenzo. Mə pe tia mɔ pe si mɔ ka wu fe selen tia yɔ pia pe le ntɔ mɔ tene ngə mbi. Lorenzo, ngə mə mbu a mbu pe si mba ya ka nsi le ne pe nsi bə mbu sele. En calme. En calme. Ah ben, c'est pas l'ombre. La menace visible, très très visible. Encore de retour avec mes mamans. Honorable Primo Pierre, Christophe Ekeng. Sa Majesté Kameni. Clovis Wongo. Le Namurois. Stéphane Tetadio. Président Chop Chop. Hervé Chami. Hervé la Media. Général Tokada. Raymond Tienga. Emmanuel Chachele. Maëva Image. Ami Kombiane. Yengache. Mami Lucia Pini. Boulangerie Peuple. Mami Anna Joshua. La mère de Tchelo. Yemeni Siatou. Yeah, happy. Emmanuel Momo. Christian Boué. Guizo Prod, Guizo Production, votre maison d'impression. Retrouvez chez Guizo Prod la sérigraphie, gadgeterie, infographie, broderie, vente des accessoires, matériel et machines pour imprimerie. Chez Guizo Prod, retrouvez les fly banners, machines à tasse, mini 3D, banderoles, plaques, vinyle, oriflamme, effigie, roll-up, X-banner, bâche. Chez Guizo Prod, personnalisez vos gadgets de communication à votre image, tasses, clés USB, pins, porte-clés, plaques à sable, verre transparent, parapluie, pierre, shopping bag, etc. Chez Guizo Prod, personnalisez vos t-shirts, polos et casquettes à votre image. Transfert, pochoir, sublimation. Guizo Prod est situé au Cradat, centre commercial, en ville, en face Catios, immeuble unique. Numéro de téléphone 6 72 71 08 87 ou encore 6 74 45 84 67. Avec Guizo Prod, donnez une nouvelle dimension à votre communication. Mbɔ wa lege ndye ke pa pe mə mɛ yɔ Tchelo nɛ wɛ fi tɔgɔ ndyaŋ si le fɛ la pa Raphaël pa ha mbu lɛ nsɔgɔ yɔ nganga fi na ntem nɛ we nti a ke mbɔ sɔ fɛ le. Mə nga ke mə mana sun mə kad beti bə naŋ na bi bə gbɛ ngɔ, bi bə gbɛ ngɔ mam le kus le tele nɛ na i jɔŋ dam le yɛ nɛ wo ngi na nyu mpam nya wu nge min nga wu bə gbɛ bə kɔm yɛ le kus asu i bɔŋ bə te ligi ngi ki i bor bə te ligi bə gbɛ na bə mɔk a bə luŋ ba və na te wu mə jɔk. Donc ti bə luŋ və na te wu mə jɔk. Dam te da ti nyɛba mi na o bə nyu mpam du nu və na te wu mə jɔk. Wa ti sobo tim du bə ba na nde bor yɔ i wulu su. Ngu ne min nga o ni nu te ka mɔk a nyɔŋ ta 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 ti nyɛm i pum ne asu no ba jɔ kɔm i kus. Ngi na o ne bo ti tuŋ i men o mɔ i tuŋ a nyɔŋ o mɔ ba ngɔ o ne ba jɔ kɔm i kus. E kus e te nyɛb. A pam e mina mi kɔm e kus e pole pole se. Dam te dom te kar mina bo tara i lum bo tar bə nga kɔm e bə ngɔndɔ zut i di i ka i lɔ i nya tire ti di yɔ bə mɔna tire ti di ne bə nga kat bi na bi kɔm e kus e lor e ku dani e lor e ku dani su e bo bo na e kana la ti kɔm e kus su nde bo ndom ni e bo ngwan e kus e ti nyɛb asu i nim i nde bor. Fɛlɛ papi mba wele yo simbe le aku ntɔgɔ minju fɛlɛ nzema ya nganga o fina ntum ne ntu ne we nti ya ke mbe ta fɛlɛ. Bə mə ndi tɔ simba nganga ya fi mbe tem ne we ya ke mbe ta fɛlɛ, pa o mə ntip sima mbe bɔ pu mɔ pu njɔ mə ndi ke mə po la ya mfe mbe mɔ pu mba mə nke mbe la pu njɔ mfe mbi tu mə ke wula mɔ pu njɔ mbe mə nju akwa a o ge ndi mfe. A bə mɛ zi nu ne ndui, mə po ndi sɔŋ fə zi nsɔŋ keke, nju a mba mə nju le, a ba nɔ bi mɔ mba su, bɛ mba le kwa, po mə nge sɛsɛle, ya mə nge bə mɔ pu mba mə nke ne mba, nde za mba mɔ pu nju fə, tep mə a nda mbi pu nɔ mə le, a pe nyɔ si, yɔ pe a pe nyɔ si pu zu si ne nka, we pa ndi sɔŋ fə mbi tɔ mə nju, o mbi tɔ mba, ne mə su a tui a le mə nge, mə mbap si ntio ngɔ pu nɔ. Nda wu nge fulu fɛ, ndi mɔ po si mbi tɔ nyɔ si mfe bə pɛ bə. Ya gum bə lɛ lɔ, mpu nɔ mə nkwe ntio ngɔ. Tə mə mfe lɛ bə ntumbi, mə nə nku nyi, ntam tɔ njo, mə nə mbua nyi, ndəp si tɔ, wala. Tə mə nde mə pa gum fɛ lɔ, nte mɛ si pɛ nti, po sɔ fɛ lɔ, mə ya ngum bɛ lɛ lɔ, po pu njo pɛ pu mba lɛ mba mə nke nɛ nde mə po sɔ, po la, po lɛ yɔ mfe. Ngə pe te ngə nsane mə ne pe si puku la ha mbi we pe mba nke meni la ale mba ncho si mbi chuma a ta ondole fe. Ponde ma u ye ngam te lo si mə nkukui ali ta ondole ze mɛ ali sa yo yo mba yo nda mə mɛ gu kwa asu to nja no am sa so yo le fe le gu mbu mba. Ngə pe no nja. Ngə ba ngu mə mə gu la ngu. O ya ji mə nze chuma ale bi po puncho. Kə ta arrondissement kula. Mə yam bə lie wala mayor ba tub lo kam, a tub lo kam. Nyu wala ti ma mbi ma tem vɔ mbi poto. Fa to mam sinja mə ndosi. Kwe po puncho kə tab lo kə Fransi. Ngwa njama. Bɔ to hala kə mə ndu yo la mɔ. Bɔ mɛ puncho, bɔ mɛ nka, bɔ luka, atra, nchopona. Nte yi ma wɔ kə mbira atra bɔ yimbe li ebala. Ba be la ngu mbunzu, la ndaga nyo. Bɔ le ma bɔ kə bɔ jwala le wa. Ya mungo, nda mo. Ya mungo, nu kwa chom bɔ wala chopona nu pa ko. Ya nze chuma ya le. Ngɔ ba ngu ya wɔ, nto la ngu mbi pe. Nda mo bɔ wala tra chopina. Kwe po puncho afu ngu kə ta arrondissement kula. Mba wala train tio pui na ni wala la na pinto pepe. Bɔ bɔ mbe mbi ma mbe kwe. Ali ya se mba li chibi li nto. Na mɔ nzo kɔ ga mtubla li wala. Bɔ bɔ ndo si nkwe pui wa. Ka yu tue bele ma bu tsu bu tsu mbona. Nkwe pɔ pu tsu. Ka mfenze la nkwe pɔ tsu nkwe. Ka ji mba ayo ndo wila to mala. Bu ji monze ale bu tsu nje simba nda yi wa mfi. Nda le roi est mort, le roi est vivant. Bala nze ya le nkwe pɔ pu tsu afenge pia nkwe pɔ tsu nkwe wa po tem ndia. Bi tsu ma yɔ pia pe ji ma po si si nkwa kua. Po tem ndia yɔ pia po. Nlɔg si tɔgɔ nouvelle ma bi tsu ma ya sia, mais i mɔ tsu fu nda ane tsu apu tsa mfenge, mais mɔ tsu fu ne nkwe nlɔg tsu nke, fe ala ya mba ma pa tem ndia mba jula, sa nta si nouvelle a ya na ko ane mbu ya. Fe ala nga nyi sa ne ha mbi mba yɔ ale ha i nde si kwa si ne nouvelle i pa ma nse ndi e bua nzela. Nga pi wete ne i pa mbo nzela. Ne lo ntimu ne ntingong yo epe. Ntingong yo epe mɔ ke tite, pe tinge wa abo. Ma wala ma ya kwim che kwa anu e chile mchila ya ba. Tongba. Ne papa mdon dina émission pa mange tongba. Amale ma don tonge tongba yo epe mange kole. Munge lo tonge am ke mo ko si dang zen cha mala tam. Pam je ke mo puzo mo ya wom nu ete. De yom china nu zon je. Ngom china no eso fu. Te ma fo tu ngi lo se nang. Ma fu ki le nang. Mo nga wom nu na fu nge o ke malala o zon je nya mo mba nda no me. Ji so fu mbing ma nga chimba. Parce que so fu mala mo chenge pa zon je papa te yo ipi ya sisi ya ma ndong tungila. Am apo me zon je nchim ya undi nga zon je nongi kwa temba. Ndo nyemba. Nkin fu ma pepong ala pingum kam je cheng nyem. Along kwa anu je nchi kwa mbai. Nchinga pepe okia nkin zon je nge kwa mba nyemba bo mo pum nge. Wala mo mbasa. Mo ndi lienzo panga pombo epe te lo kim che mchingo epe. Ye pe mo ngom ya mo kwa mchingo epe. Mo ngi zo pe cha che nyinga ke tipo na festival patungi. Lie yela docteur Nzondo Mathurin. Nga pupingi te nshan me nyinga mto me kola me nyinga ka apele ke malala pa ngile lo fu apa na yimbi ala ga apo ngila me kola lo fu. Nga première édition le manga, deuxième édition manga. Tia ka édition bu premier pour deuxième jondui. Te pa heze zenga ngimba lela. Ya mo ngimba lela pa mndi ke me lela ale aya mampi. Nge si ha timbui, nge ha timbui mo pu. Ye ba ka ha i fa amba mo pom ne 2021. Nge si ha ke futu pom wa lo vimbe fa no nge mpi. Donc kala ye pe, ye pe mpi. Fele pa ze pi ncha si ngwambe li ela Nzonga Mathurin bi tumo officiellement yo tiontu ne cha si li ela nchi ngu pua ngo kwa ma cha ngu be chi. Deuxième, deux éditions. Deux éditions. Kwa ngo ma nge fe ta mo ko yo. Fele nze mo o ka bu mba ngu me u le ngu shiti kwa nda. Ya kwa nda shiti na hanku ni bi pu ba ipoko na nga si ne ya na nchiontu ne nchiongo yo pia ge la yo ya ma ngembi pa ye ma pa ya ge la yo ya ba nto ne mbu ke ngwa kwa tu so ya mende pa ba mbe kwe pu bo nchiontu ne le so le shu cha simbi nzema fe shu wan ka jirose ya ko nga si ni ne le me so le shu cha simbi te ni nchu ma we Henri si le me me yo pia pe Ndochwa René pamba chi ma Gizo Prose na ma nchiontu ne puzu pa chunku ya ma nge si mambi. Ndo mo pu ma yamba ma di ze pa chepsi mbambu po André de kana angalila so cha simbi pia pa yi manjo wa lamba punka po si pa pela po si elum demba ma nje. Tuna ma za pi ma so le fu cha simbi nkwe pua chunke ba nje chumbe na ngo ndo ale ngo ma se le fu cha simbi pua chunke on kam Canada, on kam Angleterre, on kam Irlande, nkwe pua chunke pontap ke bana na van le nkwe pua chunke pontap a ke pu cha a fengele. Ma se le fu cha simbi te fe che si ji wane pe obila ya pi nkwe itendua. Kambe ma menje chumbe na be li anzele ma. Mba kele mba ndama ngumba malele mia ndama ya ndi mia manga ha mbi mba Hə ghə mbi a pa Raphaël, a nə hə kpɔk yi nde si njaag ghə pɔk lɛ shwɛ te yɛ. Mot de fin. Mot de fin. Mə mana, mə nga kad mina beti bə naŋ ya nyɔŋ mi te volo bia, mə te tam na mi te volo Horizon Africa, a pa ngol ewon va, mina, mi kɔn nga volo, sɔ mə na ose, a tar mə wul mela, a ke pa mə wul mə na etun, e gbɛ na ela mina, ma mə nam, ma mə nam, mə tebede na, mi gbɛ ni mi bala ngan mɔ, e bɔŋ mi ne, mi bɔ bə na bɔ zukulu, mi la ngan bɔ, e lo mə te se ngu, mi tim nga bɔ le lo mə te se, asu na e ne bi mpi, bi bəse, na nam wa mi wul mɔ mbɔy, mə nda mə bor mani, mə muban, mə pon, mə ta. Fala papa tembe yo. Nga mə gam ti mɔ pe wa bunji Horizon Africa kwa ni pa tam dra. Nga sie ke futu pe, mɔ mbing ma pa yang kenje pa. Nga sie ke melale, alɔŋ fa pa na ngempi. Équipe ta kam fa, pa i pa ngala. Donc la mɔ nge a ti mə febo. Amu ti nga sie ke, nda sie. Mə fi hə fu mbu. Ngə ntia pem ngom dong la, fu mɔ kə yom tia mə kɔlɛ. Tia pem sin de ngə fu yom pə nding ma pu, ma nkap, ma kɔlɛ, mɔ sie tripo na, no. Mɔ de ndele ngə sesu. Mbɔ ndo pa ngə bɔŋ bɔŋ mɔ wɔl te po. Ngə pepe lɔ, ngə sie lia ndo we pe so, pi ndo we pe mbi ngə zie, te mɔ la ku mba nji ji famille. Pa pete ke mbu a pu wɔ nju la yu. Pa ghə mbu a nkeme ni ola hə yu. La mba nda, ngɔ mə ngɔ pen, mbi Africa Horizon. Ma mbɔ so po kam. I kpe ba we wa. Mə nde mə pa la mfo la nge mbi ya te mvɔg te. La na, ya la yam la hə jinu bi pu, i ma pu yɔ fa ba nte. Ngo mfo, ba nda la, ya mə nge ji si tu pu nɔ te. Bi tu ma pa wa, ba mbunzu, ba la mfo la te. Mə ndɔ si yi mə te mfo, la mfo, mba yi bele, be ko me. Bi tunda bu ko kwe explication ya ntɔ mə papa, ya bɔ mɔ ya fɛ, ya ntɔ bɔ sina mɔ ntɔ mɔ, pu nɔ ya ntɔ si ndu. Papa Nzema. Sina mba dembi mba fa pen, Tuko Paul, a si tem ngɔ pe njama, ma si pepe wa, mba yi ndembi bɔ wala, pe mə kwe ngɔ wene si de mə simbi mbu nke, Horizon Africa, mə nji chwembe. O si nzə pi ne na njeba, mɔ nzə pi ne na nju, na nji si mbe ghə la, mbi chu mbe ka wu o nji si, o le mə mba njam ne ndia ndia le, ya ntep chu, te mə nde kwe ghə la si mə ntɔ ne nka mfa chwembe. Fɛlɛ mbe wala ne mfa nchu ngɔ mi, ngɔ te nge te chu. Chwembe mba ntɔ nkwe ngɔ sa de wa ne mbu nke, yu ntɔ i ponche mɔ Oxygène FM le nto ne nam cho shu. Tɔŋ kone nam shu. Yɛfɛ. Mbɔkɔlɔ, mbɔ fi, nsa mie, o nja si mbɔ yɔ pia pele. Ya ka panjo, panjo, apa Michou ayɔ, si nda nkɔ ni ba, ya si ba. Ne, apa Michou. Ya si mbɔ nkɔ ni ba mɔ pa, si ndele mɔ so no mɔ si fe bo. Nkɔ ni ti te pa mbɔ pa ya mɔ nkɔ ni le mbange mɔ mbila, no nkɔ ni ama sie. Fɛlɛ, Lorenzo te apa Michou. Ayɔ pia pele nse si ze nde mə te nga li le nto ne, a nap te, te nkone, nap ko mə kap. Pia fa mvɔg sie, ne mɔ nze, ndi nde mɔ bɛ mɔ ne mɔ nak mɔ pi nto kui mɛ ndi ye si, i hian, i te ne. Zama Okap. Le centre hôtelier et touristique de Bana. Pape, ya simbi mbu nke. Horizon Africa, ne be nshom bwanze, ne nto ne nam to, fele te ya mbo kwe li nzo wala, si bo kwe ngɔ wene si de wa ya nto ne nam te, me ne nam ko mɔ kap. Ne Horizon Africa, chwembe we ya to ne jen tam to ye, ne be mbu kele. Ndia cho le Lyon. Horizon Africa, mə pal mɔ sa pepera. Ba man dendam ne kwen juan se kwen bin chwembe. Pape, ya nyene be li anzele, ndo kwa ma, ya mbe ti ze pa ban so kam jele si fe, nka fa bele, ya ka mə ntɔ, kwe de wala, kwe shom wanze, nti ayi, yi mo kam fa si wula ba, be simbi, ma be mə nje chwembe, pe be la nze pi. Pa mə nda si kwe mfa mfa yi ntem va, yi ponde, ko ka Gisèle, mə pe ge ne, Play Store. Application Play Store. Mepɛ nyɔŋ da Horizon Africa, tete yɛ nje twɛ mbe, ti ne be ndele, kwe li anzo wala. Nja wo, mbe, wa ze mbe, pe, pe, lo.